Szanowni Państwo, ten dzisiejszy dzień jest podsumowaniem Waszej całorocznej pracy, za którą należą się słowa dziękuję. Zarówno w odniesieniu do nauczycieli, do całego środowiska szkoły, a przede wszystkim dziękuję laureatom, uczniom, którzy uzyskali znakomite wyniki w olimpiadach, konkursach, generalnie wyróżnili się swoją aktywnością naukową czy zaangażowaniem społecznym. Traktujemy niewątpliwie oświatę jako takie nasze duże wyzwanie. Mówię o władzy samorządowej. Proszę zauważyć, że na przestrzeni tych ostatnich lat wydatki na oświatę utrzymujemy na bardzo wysokim poziomie. I to, co jest ważne, staramy się kierować dodatkowe środki na edukację uczniów, edukację nauczycieli, na rozwój naszego systemu oświaty, również w wymiarze szkół, klas sportowych czy klas profilowanych, na infrastrukturę sportową, ale warto podkreślić i za to bardzo dziękuję Pani Dyrektor i jej współpracownikom, że dodatkowe 36 milionów złotych wprowadziliśmy ze środków europejskich na podnoszenie kwalifikacji i na wyrównywanie tego poziomu wiedzy wśród uczniów. To dowodzi, że traktujemy nasze tutaj działania jako inwestycje w przyszłość. To jest truizm, ale tak naprawdę inwestowanie w kapitał ludzki, inwestowanie w Was, w Waszą wiedzę, to jest priorytet, pod którym się wszyscy podpisują. I tutaj zarówno prezydent, jak i Rada Miasta myśli tak samo. Chciałbym Wam podziękować za to zaangażowanie w naukę i w budowanie swojej wiedzy, również z innego punktu widzenia. Lublin, czy nasze miasto, stoi przed dużym wyzwaniem w najbliższych latach. Jeśli spojrzycie na inne miasta, Wrocław, Poznań, Gdańsk, Kraków, jeśli spojrzycie na miasta europejskie, wchodzimy w okres bardzo silnej konkurencyjności miast i regionów. O tym, jak rozstrzygnąć tę grę, o to, by być najlepszym, by przyciągać inwestycje, by się rozwijać, zdecyduje wiedza, transfer wiedzy. Dzisiaj podpisaliśmy z Panem Marszałkiem porozumienie z Uniwersytetem Marki Skłodowskiej. Porozumienie o współpracy w każdym niemalże obszarze, również i w zakresie badań naukowych, w zakresie prac eksperckich, w zakresie budowania wspólnej promocji miasta poprzez Lubelski Ośrodek Akademicki. Ale podpisaliśmy go z myślą o tych latach, które są w nowym okresie programowania, gdzie będą z jednej strony środki na innowacyjny rozwój, z drugiej strony tak naprawdę budowanie tego potencjału innowacyjności w oparciu o Lubelski Ośrodek Naukowy. I Wy odgrywacie w tym procesie budowania transferu wiedzy ogromną rolę. I z jednej strony dziękujemy Wam za Waszą pracę, z drugiej strony pokładamy w Was ogromną nadzieję. A przyszłość Lublina należy do Was i też w jakiejś mierze powinna budować w Was tę motywację do dalszej pracy. Ja chciałbym również, żeby udało się zbudować takie przeświadczenie, że dobra szkoła podstawowa, gimnazjum i szkoły ponadgimnazjalne, dobre uniwersytety czy dobre szkoły wyższe w Lublinie tworzą ten system edukacji, dzięki którym i Wy możecie tu na miejscu zdobywać wykształcenie i mieć satysfakcję z tego powodu, również uzyskiwać pracę, a my mieć poczucie dobrze spełnionego obowiązku. Dziękuję raz jeszcze nauczycielom, również rodzicom, bez których często szkoła nie funkcjonowałaby tak sprawnie, jak funkcjonuje, a przede wszystkim laureatom wyróżnionym. Dziękuję. Zapraszam Pana Przewodniczącego, który reprezentuje